Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 16 tarík Januari 2020. Añí Nur Hawal. Onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé KIO ar KIA hoódde hítara sanda gorédde decóttattí, decóttar narazgiri. Cainar sorkare Bormar manúic dórer en hoiyóre yá ekkán riport asé. Tóile ar Rohingya 170 zon zin, 76 zon dóijje buli hoóra. Kostomor mazé inor kessú, eçe Nappurat loi aiccé en hoór, kessú basa usa gorér embassy der. Zagai Daingor duizonor hotá loiyóre, biyari duizonor hotá loi, 29 zon manúic baijjai maijjé en hoór, e bagiye. Hínolló Borma hókumote bafer buli hoór, ki hotár hotá. Aró endilla beci zoruroti hotá ókkol beci asé, ziyanot mazé koumolla faida óde endilla. KIO hoódde ar KIA hoódde dunúwa kecemor de asé fat. Ei dunúwaye decótta businessman ókkolottí sanda tuler, ziín Mok koume ehón ehón gorér, goríbo, kessú goríbo buli hoiyé, kessú gorér ó en hoór, gorédde 2019 or lóta gorér en hoór, sanda tulatuli, tóile Mok bagiye ehón gorér ó en hoór. Tóile hotá inot mazé, ya, decótta ziín asé, tijariyot goróya, duandara ókkol wagaira wagaira ziín asé, iín ókkol dike añára sorkarore diyum né naki Mogore, de asé decótta bagire diyum. Ziba Arkanor mazé hotá soler. Tóile sorkarore de Mok bagire, decótta bagire zodi dite óile duní zonore dile añárar uggwá bála hon fote zar. Decótta ye hoódde sorkarore dile bála óren hoódde cisiyan Arkanot foóñiccé. Tar bála decótta ye báfiyore háre dibo hoódde cisiyan, kiyá e bagiye tuledde deriyor thiañ ba. Dhigila sára tuledde deriyor. Ya sorkari bafe uggwá duniyaire buz dedde. Añára tuliyum en hoódde, lekin ítara tuledde aró deriyor. Mraudi mazé Cainar sorkaror, Cainar hodún manúic, ene nezam sára, tiket sára aiyóre Cainattú Bormat mazé ham gorér en hoór, ítara 40 zon dóijje de étalla buli óre Borma, Cainar hékule, Muser enti Cainar hékule, korib aró yáttu baró, Bormaye dóijje de 40 zon, Cainar éçe dui dhoilla passport bóle Cainar, Muser entu Cainar héçe táke de, Cainar hékule business goríbolla táke de, passport dui dhoilla. Uggwá 7 din na, uggwá 1 bosóijja. 1 bosóijja baré dóri felar en hoór. Ítara dóijje de 40 zon, ítara aró beci dóijje. Tóile e etebare Cainar bolbola yalote ekule foóñicce. Aijjó to hono beci issa agreement goríbolla táigiyoi, Cainar raza aile goríbo en hoódde. Tóile yar bade aiyóre Rohingyar belat mazé 170 zon Mok, 176 zon Musolman de asé, ziba kostomor mazé dóijje en hoór, e dóijje de híinore héçe hoddin rakíyore, de asé híntu, Januarir 8 taríkka manúic híinore, de asé giyar mazé, Aikkafor mazé foóñsaiye, héçe, eyó de asé korib 17 zon héçiyar manúic tuille. Aikkafor manúic 17 zon héçe asé, Aikkafor manúic híinore héçiyar de proof loiyóre héçe raikké de baingor en hoóra. Ar bad baki manúic ziín asé, híinore hoçé ainné en hoilé Nappura loi aiccé uzu. Hoçé NVC r gurat. Kiyá, Rohingya ziín dóribo, híin Lapugong, Nappura Deboinna, Tumburur mazé, e dui tin zaga, tin zagar mazé Rohingya iínottí góli óre uikká za foribó de. Eçé ítarare hoddin man rakíyore saik goríbo, yar bade en hoité sar diriya. Toi eçé korib 29 zon manúic Mongdur manúic faiyé. Mongdu Karaiyamor mazé táke de 29 zon manúic híinore NVC diyore ham gorér en hoór. Ítara NVC r ham gorér, NVC diyore, tarare decót mazé táibolla, hoóre dibo, táibo, en hoódde diya. Tóile UEHRD hoódde ziba uggwá komiti, zibaye de asé, maincóre modot gorér de asé, héçe, Mok komiti, iba sorkaror torfottí. E komiti ibáye ítarare usong goríyore, tarare zaga bozaga ze zeçé asé héçe ikká táibolla buli endilla ezazot diya, baki só. Yiántu ekkena goríyore aró 126 zon foijjonto manúic ehón roiyé, ítarare saigot asé, ítarare saik goríyore NVC diyore honte hoçé za fore hoódde cis yián eriya. Tóile cis yiánor mazé ekkini goríyore gom lanir hotá, yián bicí gom ladde hotá óilde honnán, manúic zar hoóikka, manúic giyói hoóikka. Manúic zar hoóikka, Malaysia, Thailand, Indonesia, America, Africa, hoçé zaibou de. Zai, zargói de manúic ín giyói hoóikka. Giyói uzu uzu Bormat, dalal ó thiañ loi gelgói. Dalal ó thiañ loi gelgói, beçi ó Bormat gelgói, beçain fuain sáin ziín eçé Malaysia, oinno oinno elakar mazé aibar aiccíl, ín ó Bormat giyói. Giyói de giyói endilla bekuaicca zagat foóñiccé goi, ze zagat mazé ebbere Bormar mazé asé de manúic híinor akéri nisor tokkot. Híba ze óuk goi, cahe hoñsara feçainna óuk, cahe ze óuk, manúic híba zaiyóre hoddúrot foóñiccé, cahe kiyór baf, kiyór ma, kiyór bái boin. Gom lanir hotá yián akéri nisor tokkot honnán ziyán niki NVC hoódde yá, hodún báca maincóre añára zaga diyí, báca maincóre de asé añára gulam hísabe raikkí, Bormaye, Borma sorkare, Mog sorkare de asé sibiyóre hodún báca manúic banaibóu, báca manúic íinoré gulam hísabe rakíbou, gulam hóde íinor honódin azad nái, gulam hóde íine íin giróse zeén hoó eén gulam hóde íine fúnat tákon. Tóile cis ibáre de asé zar hoóikka giyé hoçé. Ziyólo háçilo, Mog dhumor lati gucá hái, ailó de hoçé nizor zagat. Nizor zagat aiccé de keéngorí, age aiccíl de uggúa azad. Age aiccíl de hondilla uggúa azad. Feri, honó hotá nái, azad hoilé azad, ehón boinné de ki gulam. Hone banaiyé, yó Malaysia loi zadde, Africa loi zadde, America loi zadde, hítara nizor thiañ nize hóssa gorí, sur gorí, tur gorí lami neeli zaiyóre hítara banai diyé de. Buzá zadde nizor gíne nizoré banaiyé de gulam. Nizor gíne nizoré banaiyé de gulam. Tóile ehón ehón aró 126 zon foijjonto de asé tarare gulam bonibálla bóliyoré an korib mazé boiri, mani bonibóu, tarayó NVC dibóu. Aró hobbut tháile neelibólla de asé tara aros goijjé. Tuáñra aró hobbut hoóñte neelor, yían tara hóbor gorí rakíbou bóliyoré tara aros goijjé, tara hóbor gorí rakíbou. NVC card taráttu aró bout asé, sorkari bafe banaiya, bana namman lekí don. En hoódde aró kissú hokkán but táile, zoódde táile information dibálla bóliyoré tarár hañsé aros goijjé. Decítta ziín dóijje, hítarattú bout manúic ókkol sorkare eçé loiyé, tuáñrattu manúic zon aibóu de eçé táile, taráre aros goró. Tuáñrare NVC diyí, tuáñra cúndor gorí eçé táko. Yar baade zaiyóre e bagi. E bagiye korib de asé 29 zon manúic maijjé en hora. 2019-or February 18 tarikka dui zon manúic Zakai Daingotti tejariyot goittó aiccé de, tejariyot goré de, besakina goré de, hodún manúic besakina goré en hoódde óile, zar dec tar óile, hon honte hoçé zai beseri hísab asé né. Kintu dui zon manúic e bagiye dóijje en hoódde dóriyóre beci bitte, firiyóre de asé mari felaiyé, mariyóre ítara lac tac faiyé, taiyé enten kissú hoór. Tóile kissú cis yíanor mazé Boumur zomin thunge hotó saá de ki, endilla manúic baijjaiyóre maijjé de e bagiye aró korib de asé 29 zon foijjonto asé, baijjaiyóre mari felaiyé de en hoór. Tóile iín fura zedugún hotá hoiyí, iínottú kissú ehsas gorón, kissú ehsas hásil ó. Yían ki? Decóttu dañí bar kúla agí goi, añálla bóliyoré dec hoóñtte bonibóu, ar decóttu añí bar kúla agí goi, añálla dec hone banaibóu? Añálla dec hone banaibóu? Kiyá, decót accílam de yó, añár no accíl. Añí yai kepra, honó dhoilla ekkán yai kepra hoóde, yai kepra ari. Añí ekkán yai kepra loiyóre solli, mani yai manúic accílam de eçé. Kepra ye foriso de, de tui uggúa honó dhoilla manúic. Te añálla dec hone banaibóu? Añár nizor thiañ hósa no gorí dóile. Añálla hone duñribóu? Añí nize mehénnot gorí no duñrí dóile. Añálla hone kucíc goríbou? Añí nize kucíc, nizor kucíc nize no gorí dóile. Nizor rot hóssa gorí, nizor demak hóssa gorí, nizor de asé juwani hóssa gorí, mozbut hóssa goríyoré, nizor hár kissú hóssa goríyoré zodi añí añár dec añí no tuwai no loi dóile, añálla bóliyoré hone tuwaibóu de yían, hone goríbou de yían gom gorí fikir gorón. Iín bekkún hoóyor, hoónor akéri motolob. Añár thiañ hóssa gorí tuáñlla ham no goijjum. Añáttu faida ówa foribó, tóile kiccú goríbar asé dé. Añáttu faida no ór, tóile tuáñlla honó ham no ór. Hían guñça duniyai héndilla dé. Sirif Allar zate, Allaye bana, Allar faida honó kessú nái. Allaye tuáñr insánottú honó faida no goré. Insánor faida Allar ebadot goríyoré, insánor faida insán ebe goré dé. Hétolla bóliyoré, cis yían Allar mazé tuñí laf goró, gunári goró, Allar mazé honó forók no foré. Lekin insánoré gulami goráite, insánor táta laf goráite, tuáñttú fuicár zorurot foré, rot zorurot foré, demak zorurot foré. Tuáñrgín tuñí zetodin no goró, tuáñrgín tuñí zetodin kucíc no goró, etodin man tuáñr ham honó kiccú ói no fare, cahe duniya yían guñça aiyók. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.